Hello, nice to see you again. Welcome back to my channel. Chicos, seguimos con el maratón de 100. En el video anterior hicimos 100 frases en inglés muy buenas y comunes. Ahora te traigo 100 verbos en presente, en pasado, con ejemplos y su pronunciación. Mi idea es que tengas la mayor cantidad de verbos y frases para que puedas comunicarte sin problema alguno. Claro, tienes que poner de tu parte. Tienes que estudiar diariamente, como vengo diciendo en los videos anteriores. Este video, al igual que el anterior, está dividido en 5 secciones, cada una con 20 verbos y 20 ejemplos. Así que vamos a darle duro. Antes de empezar, recuerda apoyarme en mi Instagram, que estoy haciendo un contenido bastante bueno allí. Sin más preámbulo, empecemos. A ver, ¿estás listo o lista? Empecemos. Stage 1. Primera parte. Tenemos have, que su pasado sería had. Tener. Por ejemplo, I have a car. Yo tengo un carro o un coche. I had a car. Yo tenía un coche o tenía un carro. Tenemos do, did, que sería su pasado. Hacer. I do my homework. Yo hago mi tarea. I did my homework. Yo hice mi tarea. Say, said. Decir. I say her name. Yo digo su nombre, de ella. I said her name. Yo dije su nombre, de ella. Go, presente. Went, pasado, ir. I go to the gym. Yo voy al gimnasio. I went to the gym. Yo fui al gimnasio. Get, su pasado, got. Obtener. She gets a gift. Ella obtiene un regalo. She got a gift. Ella obtuvo un regalo. También el got, la T se puede transformar en una R. Por ejemplo, she got a gift. She got a gift. La T se transforma en una R de nuevo. Seguimos. Make, made. Hacer. He makes dinner. He made dinner. Él hace la cena. Él hizo la cena. En pasado. Seguimos. Know, su pasado, knew. Saber o conocer. We know her. Nosotros la conocemos a ella. We knew her. Nosotros la conocíamos a ella. Think, pensar. Su pasado, thought. Thought. Por ejemplo, I think about it. Yo pienso en eso. I thought about it. I thought about it. Yo pensé en eso. Pensé en pasado. Take, tomar. Took, pasado. Por ejemplo, he takes a taxi. Él toma un taxi, pasado. He took a taxi. Él tomó un taxi, pasado. Seguimos. See, saw. Ver. I see him. Lo veo a él. I saw him. Lo vi a él. Seguimos. Come, came. Venir. Por ejemplo, they come home. Ellos vienen a casa. They came home. Ellos vinieron a casa. Seguimos. Want, wanted, o más bien wanted. El pasado, wanted o wanted, como quieras. Querer. She wants that. Ella quiere eso. She wanted that. Ella quiso eso. Look, looked. Mirar. We look at him. Nosotros lo miramos, lo observamos a él. We looked at him. We looked at him. Nosotros lo observamos, lo miramos. Quizás en una forma detenida porque estaba haciendo algo interesante. Seguimos. Use, used. Usar. I use your car. Yo uso tu carro o tu coche. I used your car. Yo usé tu coche. Seguimos. Find, found. Encontrar. I find my keys. Yo encuentro mis llaves. I found my keys. Yo encontré mis llaves. ¿Sigo? Give, gave. Dar. She gives her number. Ella da su número. She gave her number. Ella dio su número. ¿Sigo? Tell, told. Contar o decir. I tell the truth. Yo digo la verdad. I told the truth. Yo dije la verdad. Work, worked.
trabajar. He works here. Él trabaja aquí. He worked here. Él trabajó aquí. Call, called. Llamar. Mom calls me. Mami me llama. Mom called me. Mami me llamó. ¿Sigo? Try. Tried. El pasado. Intentar. He tries very hard. Él intenta con empeño. He tried very hard. Él intentó con empeño. Excelente. Etapa 2. Hasta ahora ya tenemos 20 verbos memorizados, aprendidos con ejemplos. Espero que estés tomando apuntes porque aún falta un poquito. Seguimos. Ask, asked. Preguntar. She asks them. Ella les pregunta a ellos. She asked them. Ella les preguntó. En pasado. Seguimos. Need, needed. El pasado. Necesitar. I need help. Yo necesito ayuda. I needed help. Yo necesité ayuda. Seguimos. Feel, felt. Sentir. She feels dizzy. Ella se siente mareada. She felt dizzy. Ella se sintió mareada. Continuamos. Become, became. Llegar a ser, convertirse en algo. He becomes a doctor. Él llega a ser un doctor. He became a doctor. Él llegó a ser un doctor. Seguimos. Leave, left. Salir o dejar. I leave my phone. Yo dejo mi teléfono. I left my phone. Yo dejé mi teléfono. ¿Sigo? Put. Es igual. Poner. I put it back in its place. Yo lo pongo de vuelta en su lugar o yo lo puse de vuelta en su lugar. Put. No importa. Pasado es igual. Sabemos que es pasado presente dependiendo del contexto. Seguimos. Mean, meant. Significar. It means a lot to me. Eso significa mucho para mí. It meant a lot to me. Eso significó mucho para mí. Keep, kept. Mantener. She keeps the secret. Ella mantiene el secreto. She kept the secret. Ella mantuvo el secreto. Let. Es igual. Dejar o permitir. You let her go. You let her go. Tú la dejas irse o tú la dejaste irse. Pasado presente es igual. De nuevo, todo tiene que ver con el contexto. Begin, began. The race begins. La carrera empieza. The race began. La carrera empezó. Seguimos. Help, helped. Ayudar. She helps me a lot. Ella me ayuda mucho. She helped me a lot. Ella me ayudó mucho. Seguimos. Talk, talked. Hablar. I talked to a rep. Yo hablo con un representante. I talked to a rep. Yo hablé con un representante. De nuevo. Talk, talked. Pasado. Seguimos. Start, started. Start, started. Comenzar. The concert starts. El concierto empieza. The concert started. El concierto empezó. Seguimos. Show, showed. Mostrar. I show her my ID. Yo le muestro a ella mi identificación. I showed her my ID. Yo le mostré a ella mi identificación. Seguimos. Hear, heard. Escuchar. We hear a noise. Escuchamos un ruido. We heard a noise. Escuchamos un ruido. En español, este verbo suena igual tanto en presente como en pasado. Seguimos. Play, played. Jugar. We play soccer. Nosotros jugamos soccer. We played soccer. Nosotros jugamos soccer. También este verbo suena igual en pasado, en español. Seguimos. Run, ran. Correr. She runs 5 kilometers. Ella corre 5 kilómetros.
She ran 5 kilometers. Ella corrió 5 kilómetros. Move, moved. Mover. We move the table. Nosotros movemos la mesa. We moved the table. Nosotros movimos la mesa. Muy cerca en español el pasado, ¿no? Seguimos. Like, liked. Gustar o querer. I like her a lot. Ella me gusta mucho. I liked her a lot. Ella me gustaba mucho. Live, left. Vivir. They live in New York. Ellos viven en Nueva York. They lived in New York. Ellos vivieron en Nueva York. Excelente. Etapa 3. Ya tenemos 40 verbos aprendidos. En presente y en pasado. Y con ejemplos. Eres una máquina de aprender verbos. Pero aún falta un poquito. Seguimos. Ahora tenemos believe, believed. Creer. She believes me. Ella me cree. She believed me. Ella me creyó. Seguimos. Hold, held. Sostener. I hold the baby. I held the baby. Yo sostengo al bebé. Yo sostuve al bebé. Bring, brought. Traer. He brings a cake. Él trae un pastel. He brought a cake. Él trajo un pastel. Write, wrote. Escribir. Mary writes a book. Mary escribe un libro. Mary wrote a book. Mary escribió un libro. Provide, provided. Proporcionar o dar. I provide help to them. Yo proveo ayuda a ellos. O yo les proveo ayuda. Pasado. I provided help to them. Yo le proveí ayuda a ellos. Este verbo es complicado en español, conjugarlo, bastante. Seguimos. Sit, sat, sentarse. Mario sits down. Mario se sienta. Mario sat down. Mario se sentó. Seguimos. Stand, stood. Estar de pie. I stand up for a minute. Yo me paro por un minuto. I stood up for a minute. Yo me paré por un minuto. Lose, lost. Perder. We lose the game. Nosotros perdemos el juego. We lost the game. Nosotros perdimos el juego. Pay, paid. Pagar. I pay my bills. Yo pago mis facturas. I paid my bills. Yo pagué mis facturas. Seguimos. Meet, met. Conocer o reunirse. We meet in the morning. Nosotros nos reunimos en la mañana. We met in the morning. Nosotros nos reunimos en la mañana. En español, depende del contexto de nuevo, pues el presente como pasado. Continuamos. Include, included. Incluir. I include Tom. Yo incluyo a Tom. I included Tom. Yo incluí a Tom. Seguimos. Continue. Continued. Continuar. The rain continues. La lluvia continúa. The rain continued. La lluvia continuó. Seguimos. Set, set. Establecer o ajustar. I set up my laptop. I set up my laptop. Yo ajusté mi computadora. O sea que la configuraste. Y de nuevo set es lo mismo, el sonido, todo depende del contexto. Seguimos. Learn, learned. También vas a encontrar a learned con una T al final en vez de la ed. Pero me gusta más con ed. Aprender. She learns Spanish. Ella aprende español. She learned Spanish. Ella aprendió español. Seguimos. Change. Changed. Cambiar. I changed my mind. Yo cambio de parecer. I changed my mind. Yo cambié de parecer. Lead, led. Liderar. He leads the team. Él lidera el equipo. He led the team. Seguimos. Understand. Understood. Comprender, entender. He understands the topic. Él entiende el tema. He understood the topic. Él entendió el tema.
Watch, watched. Ver o mirar. Carlos watches the movie. Carlos ve la película. Carlos watched the movie. Carlos vio la película. Stop, stopped. Detener o parar. The rain stops. La lluvia para. The rain stopped. La lluvia paró. Create, created. Crear. Mark creates an account. Mark crea una cuenta. Mark created an account. Mark creó una cuenta. Excelente. Etapa 4. Hasta ahora ya tenemos 60 verbos. De nuevo, presente y pasado y con ejemplos. Si estás acá, de verdad, te felicito. Pocos llegarán hasta acá. Continuamos. Speak. Spoke. Hablar. She speaks to the boss. Ella habla al jefe. O con el jefe. She spoke to the boss. Ella habló con el jefe. Read, read. Ojo acá. Se escribe igual, pero se lee diferente. Read, read. Leer. She reads a magazine. Ella lee una revista. She read a magazine. Ella leyó una revista. Mira acá que en presente tiene la S, pero en pasado no. Es una forma interesante de identificar cuando la oración está en pasado o en presente. Seguimos. Allow, allowed. Permitir. He allows me to do it. Él me permite hacerlo. He allowed me to do it. Él me permitió hacerlo. Seguimos. Add, added. Añadir. She adds the onion. Ella agregó la cebolla. She added the onion. Ella agregó la cebolla. Spend, spent. I spent $5 on that. I spent $5 on that. Yo gasto $5 en eso, o yo gasté $5 en eso. O incluso invertí. Grow, grew. Crecer. I grow as a person. Yo crezco como persona. I grew as a person. Yo crecí como persona. Seguimos. Open, opened. Abrir. I opened the door. Yo abro la puerta. I opened the door. Yo abrí la puerta. Walk, walked. Caminar o andar. He walks to work. Él camina al trabajo. He walked to work. Él caminó al trabajo. Win, won. Ganar. John wins $100. John se gana $100 en una competencia. O John won $100. John se ganó $100 en una competencia. Cuando se trata de ganar dinero del trabajo, se usa make. Te sugiero que me sigas ya que he hecho contenido refiriéndome a esto. ¿Seguimos? Offer, offered. Ofrecer. She offers me a drink. Ella me ofrece una bebida. She offered me a drink. Ella me ofreció una bebida. Remember, remembered. Recordar. I remember my password. Yo recuerdo mi contraseña. I remembered my password. Yo recordé mi contraseña. Love, loved. Amar. I love to draw. Me gusta dibujar. I loved to draw. Yo amaba dibujar. Appear, appeared. Aparecer o parecer, o lucir. He appears calm. He appeared calm. Él parece calmado. Él parecía calmado. Consider, considered. Considerar. He considers the facts. Él considera los hechos. He considered the facts. Él consideró los hechos. Buy, bought. Comprar. They buy a house. Ellos compran una casa. They bought a house. Ellos compraron una casa. Wait, waited. Esperar. I wait for her. Yo espero por ella. I waited for her. Yo esperé por ella. Serve, served. Servir. We serve lunches. Nosotros servimos almuerzos. We served lunches. Nosotros servimos almuerzos. Die, died. Morir. He died yesterday. He can die. Él puede morir. Este es un verbo muy peculiar, así que tuve que hacer un ajuste. Send, sent. Enviar. He sent a letter. Él envía una carta. He sent a letter. Él envió una carta. Expect.
Expected. Esperar o contar con. She expects me to do her job. Ella espera que yo haga su trabajo o cuenta con que yo haga su trabajo. She expected me to do her job. Ella contaba o contó con que yo hiciera su trabajo. Wow, 80 verbos presente, pasado, wow. Solo los campeones llegan hasta acá. Último tramo, los últimos 20 verbos. Estoy orgulloso de ti. Sigue así. Continuamos. Build, construir. The company builds some houses. La compañía construye algunas casas. The company built some houses. La compañía construyó algunas casas. Stay, stayed. Permanecer o quedarse. I stay home. Yo me quedo en casa. I stayed home. Yo me quedé en casa. Fall, fell. Caer. She falls asleep. Ella cae dormida. She fell asleep. Ella cayó dormida. Y también es de caer como caerse de tus pies o caerse de un techo, cosas así. Cut, cortar. She cut some paper. Ella corta algo de papel. She cut some paper. Ella cortó algo de papel. Reached. Llegar o alcanzar. He reaches the top shelf. Él alcanza el cajón de arriba. He reached the top shelf. Él alcanzó el cajón de arriba. Killed. Matar. He kills 2 birds with 1 stone. Él mata 2 pájaros de un tiro. O sea que hace 2 cosas al mismo tiempo. O he killed 2 birds with 1 stone. Él mató 2 pájaros de un tiro. Esta es una expresión en inglés que quiere decir de nuevo que hace 2 cosas al mismo tiempo. Remained. Permanecer o quedarse. She remains silent. Ella permanece callada o se queda callada. She remained silent. Ella se quedó callada. Suggested. Sugerir. I suggest you take a taxi. Sugiero que tomes un taxi. I suggested you take a taxi. Sugerí que tú tomaras un taxi. Raised. Elevar o levantar. She raises her hand. Ella levanta su mano. She raised her hand. Ella levantó su mano. Passed. Pasar o aprobar. We passed the test. Nosotros pasamos la prueba. We passed the test. Nosotros pasamos la prueba. Otro verbo que suena igual tanto en pasado como en presente. En español. Seguimos. Sell, sold. Vender. She sells her PC. She sold her PC. Ella vendió su computadora. Required. Exigir o necesitar. It requires a PIN. Requiere o necesita una clave o un código. It required a PIN. Requirió un código o una contraseña. PIN son esos 4 numeritos que pones en tu tarjeta de crédito, incluso en tu computadora o teléfono. Reported. Informar o comunicar. I report the matter. Yo reporto el problema. I reported the matter. Yo reporté el problema. Decided. Decidir. She decides what to do. Ella decide qué hacer. She decided what to do. Ella decidió qué hacer. Pulled. Tirar o alar. He pulls the door. Él ala la puerta. He pulled the door. Él aló la puerta. Chose. Elegir. She chooses first. Ella elige primero. She chose first. Ella eligió primero. Flew. Volar o viajar. Dad flies to Greece. Papá viaja a Grecia. Dad flew to Greece. Papá voló, viajó a Grecia. Hid. Esconder o ocultar. He hides the letter in a drawer. Él oculta la carta en un cajón. He hid the letter in a drawer. Él ocultó la carta en un cajón. Hit. Golpear. They hit the boy. Ellos golpearon al niño. Ellos golpearon al chico. They hit the boy. Ellos golpean al chico. They hit the boy. Ellos golpearon al chico. Throw. Lanzar o tirar. I throw the ball. Yo lanzo la bola. I threw the ball. Yo lancé la bola. Y listo. Acabamos. Largo camino, pero valió la pena. Y te pido que si llegaste a este punto me dejes un comentario diciendo lo logré, pude hacerlo.
porque de verdad quiero regalarte un corazón y dejarte un comentario. Te lo mereces. Bien hecho. Hasta aquí ha llegado este reto. Espero que hayas tomado muchos apuntes, que hayas practicado muchísimo y que sobre todo lo pongas en práctica. Sigue así, vas muy bien, estoy muy orgulloso de ti. Te veo en un próximo video.